Уе зӕр хорз. 2030 азмӕ Уӕрӕсейы хъуамӕ бындуронӕй аива уӕлӕмхасӕн ахуырад. Ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕды раргом кӕнынӕн сараздзысты бӕлвырд мадзӕлттӕ. Афтӕ ныффыстой ахуырады рӕзты федералон концепцийы 2030 азмӕ. Ӕмӕ йӕ фыста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Программӕйы фыццаг хай ахӕсдзӕн 2024 азмӕ ӕмӕ йӕ нысан уыдзӕн алы сывӕллонӕн дӕр раттын сӕрмагонд сертификаттӕ. Сӕ фӕрцы скъоладзаутӕ техникон, сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон къордтӕм цӕудзысты лӕвар. Техникон къордты кусдзысты фидӕны инженерты цӕттӕ кӕныныл. Скъолаты гом кӕндзысты музейтӕ, спортивон клубтӕ ӕмӕ медиацентртӕ, сараздзысты туристон фӕндӕгтӕ сывӕллӕттӕн. Стыр ӕргом здӕхт цӕудзӕн хъӕууон сывӕллӕтты рӕзтмӕ дӕр. Уыдонимӕ кусыны тыххӕй ахуыр кӕндзысты ӕрыгон специалистты. Ахӕм у нӕ бӕстӕйы уӕлӕмхасӕн ахуырады ног концепци. Зӕрдӕ дзы райы. Кӕд ныхӕстыл нӕ баззайа, уӕд Ирыстоны сывӕллӕттӕн райдайдзӕн сӕ бӕллиццагдӕр рӕстӕг. Ноджы ма дзы хъӕуты сывӕллӕтты кой дӕр скодтой, фӕлӕ цымӕ дзырдӕн зӕгъӕм ӕрмӕст 15-14 скъоладзауы кӕм и, уыцы дӕрддзӕф хӕххон хъӕуты сывӕллӕттӕн дӕр сӕ бон уыдзӕн уыцы программӕйы хорздзинӕдтӕ фенын? Ӕви сӕм нырыккон царды арфӕйаг хъуыддӕгтӕ тагъд нӕма фӕхӕццӕ уыдзысты? Уый иртасӕм ацы сахаты дӕргъы. Горӕтгӕрон районы Дӕргъӕвсы ӕмӕ Ӕрӕфы районы Махческы ахуыр кӕны фӕйнӕ 12 15 сывӕллоны. Уӕлӕмхасӕн ахуырадӕн ӕмӕ сын сӕ курдиат раргом кӕнынӕн цавӕр фадӕттӕ и, ууыл та ныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазджытимӕ. Горӕтгӕрон районы администрацийы культурӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Табуты Георгиимӕ, Ӕрӕфы районы уӕлӕмхасӕн ахуырады центры директор Дзансолты Виталиимӕ, Адӕмон фронты хайады ӕххӕстгӕнӕн комитеты сӕрдар Галиты Климимӕ. Ой, изӕр хорз! Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ноджы иу уазӕгмӕ, уыимӕ фембӕлдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр, стӕй ма сымахӕн зӕгъынмӕ хъавын, кусын ӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ уӕ бон уӕ фарстытимӕ дзурын у нӕ студимӕ. Телефоны номыр фендзыстут ныртӕккӕ уӕ экрантыл, табуафси дзурут нӕм, кӕд кӕмӕдӕр цавӕрдӕр хъуыдытӕ йе фарстытӕ сӕвзӕрд, уӕд уый тыххӕй. Виталий ма Георгий, фыццаг уал мӕн фӕнды сымах афӕрсын, куыд районы минӕвӕрттӕ, афтӕ уӕвгӕ бон дзурдзыстӕм фылдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕр Махческ, стӕй Хохы Дӕргъӕвсыл, уымӕн ӕмӕ уыдон сты ӕппӕты уӕлиаудӕр хъӕутӕ. дӕрддзӕф хъӕуты. Цавӕр фадӕттӕ ис ныртӕккӕ уыцы скъолатӕн сфӕлдыстадон, спортивон ӕмӕ ахуырадон къордтӕм цӕуынӕн сывӕллӕтты кой кӕнын Виталий Дойы райдайӕм? Фарнӕ бадзорӕт еугуремӕ дӕр сӕрӕгас унтӕ, Иристони адӕн кайхетӕ. Мӕн райарфӕ кӕнун фӕндуй фиццагидӕр мӕнӕ телеуинад кай уй косгутӕ сумах, уой туххӕй ма мӕн ахур радзурдтитӕ кайетӕ хуарз пайда хӕссунцӕ. Гъуддӕгтӕ нӕ хъӕртунцӕ, уонӕбӕл дзубанди фӕццӕуй алкӕддӕр, ма сӕ мадӕн ка етӕ кӕсунцӕ хъӕбӕрзӕрдӕй. Игъосунцӕ сӕмӕ алкӕддӕр фӕссӕфӕндуй ечи фарстатӕ ка етӕ куд хуӕздӕр ӕвӕрд ӕрцӕуонцӕ, ет фӕффӕндуй адӕни. Уӕлӕмхасӕн ахурадӕ Ирӕфи райони центр Дууӕсӕди нӕудӕсӕймаг анзи фӕндзӕймаг августи арӕзт ӕрцудӕй центр. Ма ӕртӕ анзей медӕги фондзӕма инсӕй педагогки. Ӕз куд сӕргълӕууӕг, уотӕ ме мгосгутӕ. Ма ихӕс ниввардтан адӕни хабар гъӕуй уӕлӕмхасӕн ахуради фарст ка е. Фӕсуроктӕ е гъӕуама ирӕзгӕ кӕна. Е гъӕуама ӕ зонундзийнӕдтӕ кӕуни фулдӕр кӕна. Чи равзаруй, ӕ зӕрдӕмӕ кӕмӕн чи цӕуй, ке фӕндуй хузӕ кӕнун, арӕхсуй уордӕмӕ, ке фӕндуй дӕлӕ ӕндӕр дӕсниадӕмӕ ес, ма равзаруй ӕхецӕн исфӕлдистадон къордтӕ къорд, ма бацӕуй уордӕм. Ма мӕн бон ачи бон уотӕ зӕгъунӕй, косӕн скъолай ӕртӕ скъолайеми нӕ ахургӕнгутӕ. Советон скъолай Шекери ма Сурхдигори. Ма уӕхӕн айдагъ мӕнӕ фӕстаг анз ку райсон, ӕнӕзӕгъӕн ин нӕййес, уой туххӕй ма сувӕллӕнттӕ ка етӕ имӕ томар кӕнунцӕ. Ниййергутӕ боз ӕнцӕ. Уӕхӕн фӕццуд нӕма адтӕй, айдагъ мӕнӕ карӕевгъудӕй ечи ахури анзи мӕнӕ нур фӕцӕй ахури анз. Ма дууӕ ма инсӕй ериси рацудӕй, кӕми мах ахургӕнгутӕ, педагогтӕ кай, сувӕллӕнттӕ, етӕ архайдтонцӕ. Виталий Бахатырка, нӕ режиссертӕй ракурдзӕн, цӕмӕй нын ныртӕккӕ равдисой РФ-ы районы центр куыд кусы, йӕ уыцы нывтӕ. Фӕлӕ уый бамбӕрстам, уый районы быдыры хъӕуты центр кусы уыдонӕн. Фӕлӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд ма бӕлвырддӕр дзурӕм Махческыл, нӕ дард хӕххон хъӕуыл. Уым та уавӕр куыд у уыцы ахуырадон къордтӕм цӕуыны хъуыддагимӕ? Люда, уӕлӕмхасӕн ахуради фарста ка ее, уотӕ вӕрд цӕуй паддзахадӕрдигӕй ма алкедӕр гъӕуама архайд архайа ма ин уӕхӕн равгӕ уа. Хонхи цӕруй, кӕми цӕруй, изол цӕруй, зин нӕй ӕнцонӕй, уӕддӕр гъӕуама ин уа фадӕттӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ ба хенур Махчески Дигоргоми. Дигоргоми ма махмӕ районмӕ ка хауй, ечи скъолатӕй ес Махческ. Махческе ма байзадӕй дууадӕс сувӕллони. Ма гъӕуама етӕ мӕнӕ уӕлӕмхасӕн мӕнӕ сӕхецӕн ӕвзарунцӕ, куд иннӕ сувӕллӕнттӕ Чколай, мӕнӕ ке ранимадтон Сурхдигори, фал уотӕ нӕма уайуй. Мах хецауади хӕццӕ ечи фарста кай уобӕл дзурдтан, ма уӕхӕн эдима унаффӕ рахастан. Мани номи ба ма мӕнӕ федералон проект кай «Точка роста» ахурадӕ ачи буни ахурадӕ ечи проектбӕл цӕунцӕ «Точка роста» хуннуй. Ма дӕр уӕлӕмхасӕн ахуради фарстатӕ нцӕ. Ӕцӕг етӕ косунцӕ скъолай хурфи. Мах уый зонӕм, уый зонӕм иуылдӕр. Ма нуртӕкки мах ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн, цӕмӕй иннанз Махчески скъола хауй капиталон цалцӕггонд цӕудзӕнӕй. Ма куддӕр фӕууа, хеуотӕ фӕззӕги, хеуоми игонгонд ӕрцӕудзӕй точка роста. Ма хенур сувӕллӕнтти бон уодзӕй уодзӕй равгӕ уӕлӕмхасӕн ахуради хъауритӕ кайуони есун, ма архайдзӕнцӕ хеуон. Ома дзы уӕдӕй абонмӕ нӕ уыди ахуырадон уӕлӕмхасӕн ахуырадон къордтӕ, нӕдӕр спортивон, нӕдӕр культурон ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Нӕ махӕрдигӕй мӕнӕ центр кай, уоми уӕнӕ кичигъӕутӕ ранимадтон. Ӕндӕр ба сагъӕси бол кодтан, дзубанди бол кодтан, ма мӕнӕ хенур идина райдӕдта ечи программа косун, точка роста. Ма хее мӕнӕ еумӕйаг идей Уӕрӕсейы хеуотӕ кӕны ечи фарста кайуй. Виталий бузныг. Ныр та горӕтгӕрон районмӕ рахизӕм. Георгий, абон фылдӕр дзурдзыстӕм Дӕргъӕвсыл, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр районы дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕмӕнгӕй архайдзысты уыцы ахуырадон уӕлӕмхасӕн къордтыл. Фӕлӕ Дӕргъӕвсы та уавӕр куыд у ныртӕккӕ? Культурӕимӕ баст хъуыддӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ мах уым куы уыдыстӕм не сфӕлдыстадон къорд, уӕд фыццаг аз дзы нӕ ацӕуӕм ӕмӕ уымӕй размӕ азты дӕр ма сывӕллӕттӕ афтӕ фӕзӕгъынц, фӕнды нӕ архайын, фӕнды нӕ хойджыты къордмӕ цӕуын, фӕнды нӕ спортивон къордмӕ цӕуын, фӕнды нӕ музыкалон инструменттӕй цӕгъдын. Уыцы уавӕртӕ та дзы не сты. Стыр бузныг фарстайӕн. Дӕргъӕвсы схабӕрттӕй мӕ исчи 15 сывӕллон ахуыр кӕны Дӕргъӕвсы скъолайы 15 сывӕллоны. Уыцы 15 сывӕллонӕй ис ӕхсӕз сывӕллон, ӕрмӕстдӕр Дӕргъӕвсы хъӕуы чи цӕры, уыдон. Иннӕтӕй сты Иннӕ фондз хъӕуы. Оламардоны, Фӕзыхъӕуы ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Хъӕрмӕдонӕй. Махческы дӕр афтӕ, уым дӕр цалдӕр хъӕуы сывӕллӕттӕ цӕуынц иу скъоламӕ. Уым ӕмбырд кӕнынц Дӕргъӕвсы скъолайы. Ерын культурӕйы хабӕрттӕ, хабӕрттӕ куыд сты? Клубджыи. Клубджыи рагон клуб у, зӕронд клуб зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ клуби директори мӕ худрук ерын сӕ бон цы у, уыдон ахуыр кӕнын, сӕ зонындзинӕдтӕ сын уыдон ахуыр кӕнын, фӕндырыл сӕгъдын, шахмӕттӕ дӕр ахуыр кӕнын, ӕм театр дӕр ӕвӕрын, сывӕллӕтты театр къорд, стӕй ма дзы фӕндырыл сӕгъды мӕнӕ худрук кафджытӕ дӕр сын вӕййы, афтӕ кафӕг элементтӕ. Ма ерын 15 сывӕллонӕй алчидӕр нӕ басӕджын культурӕмӕ кӕйдӕр фӕнды спортмӕ сзӕгъын ӕй хъӕуы. Спортӕй дӕр зӕгъӕм хабари физкультурӕ сын вӕййы. Ӕрмӕстдӕр сын ӕви фадат урочытӕ. О, ма футболӕй фӕхъазӕн кӕм баскетбол, кӕм волейбол, ахӕм ахуыргӕнӕгӕн цы фадӕттӕ йӕ уыдонӕй. Георги, уӕвгӕ дзурынӕй бакӕсын хуыздӕр у. Ныртӕккӕ мах бакӕсдзыстӕм сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ. Нӕ уацхӕссӕг бабӕрӕг кодта Дӕргъӕвсы клуб, уӕвгӕ скъола дӕр. Цы дзы федта, уымӕ бакӕсӕм, уымӕ нӕ студимӕ раздӕхдзыстӕм. Дӕргъӕвсы скъолайы ахуыр кӕны 14 сывӕллоны. Цӕуынц ам Ламардон, Хъахъхъӕдур, Фӕзыхъӕу, Хъӕрмӕдон ӕмӕ Дӕргъӕвсӕй. Фондз хъӕуы фӕсивӕдӕн хӕххон скъолайы бынат фагӕй фылдӕр ис. Фӕлӕ сын дзы нӕй хиирхӕфсӕн ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырадон къордтӕ. Уӕвгӕ дзы клуб кусы. Мӕнӕ ацы агъуыст Дӕргъӕвсы культурӕйы артдзӕст у. Фӕлӕ дзы рухс нӕй февралӕй нырмӕ. Уый баст у, клуб паддзахадон реестрмӕ хаст кӕй нӕма ӕрцыд ӕмӕ йын электрон тыхнымайӕн хицӕн прибор кӕй нӕма радтой, уыимӕ. Афтӕ нын фехъусын кодта Дӕргъӕвсы клубы разамонӕг Дзуццаты Розӕ. Прибор куыддӕр фидаргонд ӕрцӕуа, афтӕ дзы фӕзындзӕн рухс дӕр. Фӕлӕ уавӕр февралӕй нырма нӕма ивта. Зымӕджы та дзы хъарм нӕ уыди. Фӕлӕ уӕддӕр рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ам скъоладзаутӕ ӕрӕмбырд вӕййынц. Фӕкафӕм, фӕзарӕм, вӕййы хӕсты тыххӕй, девятый майы тыххӕй. Къуыри цал хатты? Ныртӕккӕ скъоладзаутимӕ спектакль ӕвӕрынц. Иу ахӕмы йӕ хъӕуы цӕрджытӕн равдисдзысты бӕрӕгбоны, кӕнӕ та ӕндӕр ахадгӕ мадзӕлтты рӕстӕг. Ӕрвылазон стыр равдыстыты ӕмӕ конкурсы дӕргъӕвсаг сывӕллӕттӕ нӕ уыдысты 2020 азӕй нырмӕ. Молчать! Фӕнцад мӕ хицау раздӕр, уӕхиуыл фӕхӕцын куы нӕ зонут. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, Уӕрӕсейы алы ӕртыккаг сывӕллонӕн дӕр нӕй уӕлӕмхасӕн къордтӕм цӕуыны фадат. Нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕутӕн ахӕм фадат нӕй иунӕг сывӕллонӕн дӕр. Ам алы хъӕутӕй стӕм, ӕз мӕхӕдӕг дӕн Хъӕрмӕдонӕй, фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕм ам уа ну, футболы къорд, зарыны къорд, лӕппуты дӕр мӕ фӕфӕнды, мӕ къласӕй чи, уыдоны дӕр. Мӕнмӕ фӕндид, цӕмӕй ам Дӕргъӕвсы ахӕм къорд уа скъолайы цур, цӕмӕй мӕнӕ инструменттӕ исты архайӕм, истытӕ кӕнӕм. Мӕн та фӕндид, цӕмӕй ма махмӕ ӕрбацӕуа нывгӕнӕн ахуыр кӕнӕг. Сывӕллӕттӕн къордтӕ байгом кӕныныл разы сты скъолайы ӕмӕ клубы кусджытӕ дӕр. Фӕлӕ фӕсивӕды бӕллиц сӕххӕст кӕныны хъуыддаг баст у социалон фарстытимӕ. Ис дзы ахӕм сывӕллӕттӕ нывгӕнынмӕ сӕ зӕрдӕргъӕвд сты. Ӕмӕ дзы уый тыххӕй дӕр хъӕуы, цӕмӕй сын амона, чи сын амона, ахӕм адӕймаг. Мӕйӕр дыууӕ-ӕртӕ сывӕллоны тыххӕй мӕнмӕ гӕсгӕ быдырӕй ничи рбацӕудзӕни. Дӕргъӕвсы куысты бынӕттӕ ис ӕрмӕст скъолайы ӕмӕ бынӕттон дуканийы. Администраци кусы ӕрмӕст хъӕуыхицау. Иннӕ цӕрджытӕ кӕнынц фосы ӕмӕ зӕххы куыст. Сӕхи сӕ фӕллойӕ дарынц ӕмӕ сын уӕлӕмхасӕн хӕрдзтӕ кӕнынӕн фадат нӕй. Амы адӕмӕн та ахӕм уавӕртӕ нӕй, цӕмӕй йӕ сывӕллоны алы хатт, къуыри дыууӕ-ӕртӕ хатты йӕ ласын хъӕудзӕн быдыры йӕ куы радта горӕты къордмӕ, уӕд. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕн сӕ къухы нӕ бафтдзӕни. Патриотон хъомылад парахат кӕныны программӕмӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ скъоламӕ ӕрцӕуынц Цӕгат Ирыстоны арӕнхъахъхъӕнджыты управленийы специалисттӕ. Фӕткмӕ гӕсгӕ, арӕнтӕм хӕстӕг цы хъӕутӕ ис, уыцы цӕрӕн пунктты скъолаты саразынц сӕрмагонд ахуыртӕ. Фӕсивӕдӕн амонынц хӕцӕнгарзимӕ архайын, ахуыр сӕ кӕнынц ӕфсӕддон цӕттӕдзинады сусӕгдзинӕдтыл. Уый дӕр у, Дӕргъӕвсы хистӕркъласонтӕн сӕхи цӕмӕй аирхӕфсой, ахӕм гӕнӕн. Фӕлӕ цалынмӕ хохы куыст нӕ фӕзына, уӕдмӕ уавӕр хуыздӕрдӕм нӕ аивдзӕн, уӕдмӕ йӕ цӕрджытыл не фтдзӕн, уӕдмӕ скъолаты ахуырдзаутӕ къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзысты. Фӕлӕ цасфӕнды скъоладзаутӕ куы уа хӕхбӕсты, уӕддӕр сывӕллӕтты фӕнды уӕлӕмхасӕн къордтӕм цӕуын. Дӕрддзӕф хъӕуты кӕй райгуырдысты, уый сӕ хъуамӕ иннӕ сывӕллӕттӕй хицӕн ма кӕна. Уыртаты Сӕрмӕт, Гуыбаты Людӕ, Денис Ладик, Алена Чипкова сӕрмагондӕй комӕй-коммӕйӕн. Ахӕм ӕрмӕг нын сластой дӕргъӕвсӕй. Иу фарстмӕ минӕуый сымах мӕнӕуый разы стут ӕмӕ кӕмфӕнды куы цӕра сывӕллон, уӕддӕр ӕй хъӕуы, цӕмӕй йын уа. уӕлӕмхасӕн ахуырадон къордтӕм цӕуыны фадат? Ӕнӕмӕнгӕй ныхосдарджы нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алы сывӕллон дӕр, иунӕг сывӕллон дӕр куы уа, уӕддӕр уый у адӕймаг ӕмӕ цалдӕр хъуамӕ архайа ӕмӕ цалдӕр хъуамӕ куса, ахуыр кӕна. Ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Ӕцӕгӕйдӕр уотӕ закъон кайедӕр фиццагидӕр уотӕ дзӕуй. Адӕни куд фӕндуй, еунӕг сувӕллон ку уа, е уӕддӕр агоруй е ахуради ӕгъдауи сувӕллӕнтти мӕнӕ рӕвдауӕндонӕ ка ӕй, садик, дошкольное образование. Удта мӕнӕ эти уӕлӕмхасӕн ахуради кӕри гъӕунцӕ. Ну, афтӕ уайы, Виталий, мах закъон халгӕ кӕнӕм. Иугӕр афтӕ зӕгъы закъон, афтӕ зӕгъы, иунӕг сывӕллон кӕм уа, уым дӕр хъуамӕ уӕддӕр уа ахуырадон къордтӕ. Ну, ескудӕй кӕнун гъӕуй. Ма мӕнӕ эдикай мӕнӕ кӕбӕл дзорун Махческе курайгона точка роста, е уӕлӕмхасӕн ахуради, е федаргӕнгӕ цӕудзӕй, стургӕнгӕ цӕудзӕй, нерӕнгӕ ибӕл мӕнӕ дууӕсӕде нӕудӕсӕймаг анзи райдӕдта косун, точка роста ка е. Ма хъаурӕгиндӕргӕнгӕ цӕудзӕнӕй, ивулдзӕй ечи каймтӕ ма паддзахадӕ хе разилдта. Ма хеуӕт хонхи кӕрон тӕккӕ иди къумтӕ кай, уордӕмӕ дӕр фӕхӕццӕ уыдзӕн. О, хорз ӕмӕ точка роста фӕзынди, ӕндӕр сывӕллӕттӕ цы бауыдаиккой. Е гъӕуккаг бустӕги дӕр мӕнӕ гъӕуккаг фӕрӕзнитӕ кӕмӕн нӕййес, мӕнӕ фӕццӕуни гъдауи дӕр ӕнцон нӕй хонхи эдеми фадӕтти, нӕ зин цӕуӕн кумӕй еунӕг сувӕллон си кенӕ си дууӕ ахур кӕнунцӕ, нӕ Эдиккай уоми ӕхцай фӕрӕзнитӕ дӕр уотӕ нӕ фӕхъхъӕртунцӕ. Фал паддзахадӕ ка ей, уомӕ гӕсгӕ алкӕми дӕр Цуппар ӕма инсӕймаг анзи уӕнгӕ еугур скъолати дӕр фӕззиндзӕнцӕ ечи точка роста. Клим, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ проект Адӕмон фронты ис проект «Равные возможности детям», зӕгъгӕ. Уыдон дард хӕххон хъӕутӕм искуыд сахадыдтой, искуыд уыдоныл цыдӕр пайда сын фӕци? Йӕ райдайӕнӕй дӕр уыцы проект иу фондз азы размӕ райдыдтам дзурын ӕмӕ нӕ централон штабӕй рацыди уыцы ныхас. Ӕмӕ минобразованиимӕ тынг бирӕ бакуыстам иууыл ӕмӕ мӕнӕ цы точка роста фӕзынди, цы фадӕттӕ фӕзынди, уыдон бирӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ арӕзт ӕрцыдысты уыцы проектмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ Уыцы проектмӕ гӕсгӕ хъуамӕ се ппӕт ныййарджытӕн дӕр хъуамӕ фӕзындаид гӕнӕнтӕ, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ райдыдтаиккой цӕуын цыдӕр къордтӕм, кӕцытӕ хъуыди аразын. Мах нӕхи зӕрдӕйӕ уӕд сарӕзтам 15 къорды. Кӕм арӕзтой мӕнӕ бийгӕ, мӕнӕ бисероплетени, кӕм нывтӕ кодтой, кӕм кафч. Мӕздӕджы дӕр, мӕнӕ ам Дзӕуджыхъӕуы дӕр, Уӕлладжыры, Чиколайы дӕр. Ну, фылдӕр уыдысты скъолаты. Нӕ? Баныхас-иу кодтам ахуыргӕнджытимӕ, сӕхимӕ цыдӕр ӕддӕ райстой, фӕлӕ ахӕмты дӕр ссардтам ӕмӕ мӕнӕ йӕ кӕрты сывӕллӕттӕ ӕмбырд кодта ӕмӕ сӕ баскетболӕй ахуыр кодта хъазын. Чидӕр мӕнӕ мӕнӕ хӕцӕнгарзимӕ архайын, ахӕм цыдӕр хъуыддӕгтӕ се арӕзта. Ныййарджытӕн дӕр ӕмбарын кодтам. Бирӕ ныййарджытӕ уӕддӕр бынтон ед не сты. Цӕттӕ не сты, уый тыххӕн мӕ сӕ афтӕ фӕнды, сӕ Сывӕллон кӕдӕм цӕуа, уый хъуамӕ уа паддзахадон скъола кӕнӕ та Ома сын фидын хъуыди? Фидыны тыххӕй дӕр нӕ, фӕлӕ О, хъуамӕ йӕм уа, хъуамӕ йыл гуырысхо ма цӕуыл кӕной ӕмӕ йӕм ис образование, афоны цӕмӕ зӕгъыс, нал кусы уыцы проект? Кусы, куыд нӕ кусы. Дарддӕр кусӕм иумӕ ӕмӕ мӕнӕ цы сертификаты кой кодтай райдайӕны, уыцы сертификат дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хъӕуы, цӕмӕй ӕркуса, нӕма кусы. Зӕгъгӕ загътой, райдай кусын, зӕгъгӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕма кусы. Куыд ӕй хъуыды кодтон? Йӕ райдайӕнӕй куыд хъуамӕ куыста, афтӕ нӕма кусы. Фӕлӕ та уӕддӕр мӕ фарстмӕ раздӕхон, Клим, уӕддӕр мӕнӕ цы проекттӕ кой кӕныс, уыдон хӕххон хъӕутӕм схӕццӕ сты ӕви нӕ? Нӕма. Нӕма. Уый тыххӕн ӕмӕ мӕнӕ Ахуыр Эрманы скъолатӕ кӕм и, скъола уырдӕм схӕццӕ сты. Эрманы бирӕ Эрмажуры дӕр ныр точка роста фӕзынди. Эрманы Дӕргъӕвсы кой дӕр кӕнӕм, уым дӕр хъуамӕ фӕзына. Нӕ Эрманы Махческы дӕр мӕнӕ Витали зӕгъы, фӕзынди уым дӕр. Ӕмӕ ёй дӕр ёсы программӕйӕн йӕ иу хай у, мӕ уал Фыццаг хай сарӕзтой, фӕзынди уал цыдӕр гӕнӕнтӕ. Ӕрмӕнӕ цӕмӕй спортивон къордтӕ, цӕмӕй точка роста-мӕ цы нӕ хауы, уыдӕттӕ та мӕнӕ Мишустины постановлени дӕр бакастӕ мӕнӕ ӕмӕ нӕ зӕрдӕйыл дарӕм ӕмӕ куы ркуса, уӕд сабитӕн бирӕ гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн, цӕмӕй алы хуызы къордтӕм, алы хуызы секцитӕм сӕ бон цӕуын уа. То есть ахуради ка не нтыса? Уоми ба культури фарстатӕ ка уоми дӕр домӕнтӕ ес. Уоми дӕр спорти ка дӕр хецӕн хатӕнӕй. Май уоми дӕр программитӕ косунцӕ. Май мӕнӕ чагорӕ нур цӕбӕл дзорӕн, хеумӕ бацӕудзӕнцӕ. Мӕнӕ Махческудта фӕззиндзӕнӕй эдеме чхуне ӕхсӕресӕре. Ма Дӕргъӕвси ачанс. Иугӕр мах фылдӕр дзурӕм абон хӕххон хъӕутыл, нӕ? Ӕмӕ уымӕй размӕ, куы ма дзырдтам, Дӕргъӕвсы уавӕр у зын. Махческы дӕр афтӕ. Махӕн нӕ цӕст Дӕргъӕвсыл ахӕцыди, уырдӕм ссыдыстӕм, фӕлӕ Махческы дӕр хуыздӕр нӕ уавӕр. Ӕмӕ ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм скъуыддзаг нӕ программӕйӕ, уый уыди дыууын фыццӕгӕм азы, уӕд цы уавӕр уыдысты ӕмӕ цӕуыл ныхас кодтам, уӕдӕй абонмӕ цы аивта. Табуафси бакӕсӕм. Зӕгъ-ма, сымах уыдыстут уӕд дыууынӕй чысыл фылдӕр. Цавӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ дзы уыди? Расыги фӕз нын дзы ис уым, иу фӕзмӕ дзы поле мӕ уым Быдырны? портийӕ портийӕ къуырдтам, хъазыдыстӕм-иу футболӕй. Ӕр уымӕй фӕстӕмӕ ма цы уыдис, афтӕ не. Волейбольный поле дӕр ма нӕм ис, турниктӕ, уыдоныл-иу. Уый скъолайы бӕстыхайы? О, скъолайы кӕрты, о. Гъер ма уымӕй фӕстӕмӕ хъуыды кӕн, иу афон нӕм Токаты Зауыр, зӕгъгӕ, ирон театры артист куы нӕ зондзыстут, уый нӕм-иу цыдис ӕмӕ нын ирон кафджытӕ, иронау нӕ кафын ахуыр кодта. Фӕлӕ нӕ бафӕстиат, ӕвӕццӕгӕн, кӕмдӕр? Куысты, куысты ма куыста ӕмӕ уый фӕстӕ йын нӕ йын уади уыйбӕрц. Моной та фӕндыди, цӕмӕй уым цавӕрдӕр къордтӕ уа? Куыннӕ, стӕй нӕ зӕрдӕмӕ дӕр цыдис, о, бирӕты фӕндыд кафынмӕ. Се ппӕт дӕр цыдысты. Цы арӕзт ӕрцыди Иосы хъуыддаджы, кӕнӕ та цы бацархайдтат саразын, цӕмӕй Дӕргъӕвсгомы сывӕллӕттӕн цавӕрдӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ уа, уымӕн ӕмӕ ӕртӕ азы размӕ дӕр загътой, сывӕллӕттӕ уый фӕнды нӕ, цӕмӕй нӕм уа спортивон къордтӕ, цӕмӕй нӕм уа культурон, сфӕлдыстадон цавӕрдӕр мадзӕлттӕ. Аивта уавӕр. Фердзы, хъыгагӕн, уыцы хабары мидӕг цӕмӕй раппӕлон, уый мӕнӕн мӕ бон нӕу зӕгъын. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ йӕ мӕнӕрдӕбон куыд загъта, афтӕмӕй махмӕ кусынмӕ цӕмӕй быдырӕй цӕуой, уый нын нӕ разы кӕнынц. Нӕ Гъер нӕхимӕ та ахӕм адӕм нӕй, кӕцытӕ сын мӕнӕ цӕмӕй цӕгъдын амоной. Ӕнӕуый дзы клубы дон культурӕ нӕм ис. Мӕнӕ дзы бӕрӕгбӕттӕм бацӕттӕ кӕнынц, фӕлӕ сӕм цӕмӕй мӕнӕ профессионалон ахуыр сӕ кӕной цӕгъдыныл дӕр, кафыныл дӕр, мӕнӕ йӕ хъӕбысхӕст, йӕ цыдӕр нӕй, уымӕн мӕнӕ куыд зӕгъын, афтӕмӕй нӕм хъыгагӕн ахӕм адӕм нӕй. Ӕркӕсут ӕртӕ азы размӕ дӕр, фыццагӕн фондз азы размӕ дӕр, аст азы размӕ дӕр уавӕр нӕ аивта. Куыд уыди, еуыл лӕууы. Мӕнмӕ гӕсгӕ Махческы дӕр афтӕ у. Виталина. Ӕмӕ иугӕр ам ӕрӕмбырд стӕм, уӕд ныртӕккӕ мах бацархайдзыстӕм раиртасын, цымӕ нӕ бон цы у бакӕнын, цӕмӕй уыцы фарст лыггонд ӕрцӕуа ӕмӕ сын цӕмӕйдӕр баххуыс кӕнын. Дӕргъӕвсы сывӕллӕттӕн дӕр, Махческы сывӕллӕттӕн дӕр, Климмӕ куыд ӕхсӕнадон организацийы минӕвар дӕумӕ йӕ уый тыххӕй фӕдзырдтам. Фӕлӕ ууыл та аныхас кӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Виталий, дӕу суӕгъд кӕндзыстӕм, Фӕлӕ дӕ бӕсты махмӕ ӕрбацӕудзӕни ӕндӕр адӕймаг, цӕмӕ уый дӕр бамбардзыстут нӕ программӕйы иннӕ хай куы райдайа, уӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ Комӕй коммӕ ӕмӕ абон нӕ ныхасы сӕр у хӕххон хъӕутӕ. уӕлӕмхасӕн ахуырадон къордтӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг. Уӕлӕмхасӕн ахуырадон, спортивон, сфӕлдыстадон уӕлдай нӕу. Нӕ цӕстӕ сарӕзтам Дӕргъӕвсмӕ, Хохы Дӕргъӕвсмӕ ӕмӕ Махческмӕ. Махческыл аныхас кодтам Дзансолты Виталий нын куыд загъта, афтӕмӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ 2002 ӕртыккӕгӕм азы дзы фӕзындзӕни точка роста. Ерма ноджы уыцы точка роста хауынц ахуырады министрадмӕ, уыдоны бӕрны сты. Цы нын загъта ахуырады министрад дарддӕр куыд кусдзӕни ӕмӕ куыд архайы хӕххон хъӕууон скъолатимӕ йӕ куыст аразын, уый тыххӕй нын радзырдта уыцы куыстуаты минӕвармӕ йӕм байхъусӕм. Национ проект Ахуырады фӕлгӕты нӕ республикӕйы кусы скъолаты техникӕйы сифтонг кӕныны программӕ. Йӕ нысан у ахуыргӕнӕндӕтты нымӕцон технологитӕ парахат кӕнын. Зӕгъӕм, программӕ «Точка роста»-мӕ гӕсгӕ дӕрддзӕф хъӕуты ӕмӕ чысыл скъоладзаутӕ кӕм ис, уым сывӕллӕттӕн фӕсуроктӕ ис уӕлӕмхасӕн ахуырад райсыны фадат. Уыцы куыст кӕнынӕн ахуыргӕнджытӕн бар радтам. Ахӕм къордтӕ фылдӕр кӕныны тыххӕй куыстмӕ адӕмы исӕм. Дӕрддзӕф хъӕутӕй Точка роста ис Мацутӕйы. Махческы пъланмӕ гӕсгӕ фӕзындзӕн 2000 дыккӕгӕм азы. Ацы кълӕстӕ ма кӕм не сты, уым сӕ хъуамӕ ацы аз байгом кӕнӕм. Дӕргъӕвсы скъола 2002 дыккӕгӕм аз ацы программӕмӕ куы нӕ бахауа, уӕддӕр дзы куыст цӕудзӕн проект нымӕцон ахуырадон фалдзусыл. Уымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ ифтонг цӕуынц нырыккон техникӕйӕ, йӕ фӕрцы сывӕллӕттӕн сӕ бон уыдзӕн IT-программӕтӕй кусын, архайдзысты робототехникӕ ӕмӕ инженерон къордты. И афтӕ фехъуыстам, Дӕргъӕвсы скъолайы 2002 дыккӕгӕм азы нӕ бахаудзӕни, ӕмӕ дзы точка роста нӕма фӕзындзӕни, фӕлӕ дзы уый хыгъд компьютерон кълас фӕзындзӕни. Цалынмӕ ацы ныхӕстӕ кодтам ӕмӕ нӕ уазӕгмӕ хъуыстам, уӕдмӕ не студимӕ ӕрбацыди фӕсивӕдон форум Машук-ы уӕлахиздзау Илаты Марат. Марат, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Марат нӕм цӕмӕ ӕрбацыди ӕмӕ йӕм цӕмӕ фӕхуыдтам, уый дӕр уын бамбарын кӕндзыстӕм. Цалдӕр азы размӕ Марат рамбылдта сӕрмагонд проект Машука ӕмӕ дын баст уыди Социалон проект деревообработка. Ага, уый, о, фӕлӕ йӕ мидис та уыди ахӕм, ӕмӕ ды куыстай, зын уавӕртӕ цы бинонтӕ сты, уыцы сывӕллӕттимӕ. О, сӕрмагондӕй Буроны, Бурон та нын у хӕххон хъӕу, дӕрддзӕф чи у, уыцы хъӕу ӕмӕ Алагиры. Дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын ӕй, ахуырады къабазы нӕ кусыс, дӕ дӕхицӕн сӕрибар рагон адӕймаг, фӕлӕ сфӕнд кодтай фӕсивӕдимӕ, скъоладзаутимӕ кусын, уый цӕимӕ баст уыди? Уый цӕимӕ баст уыдис, уый махӕн нӕ хъӕу у дард районӕй ӕмӕ дзы ницы ис. Сывӕллӕттӕ, фӕсивӕд кӕм архайы, уый дзы нӕй, нӕ дзы спортзали, нӕ дзы ницы кружоктӕ, дом культурӕ нӕм ис, ӕмӕ еуырдӕм цӕуынц сывӕллӕттӕ, уым архайынц. Фӕлӕ мӕнӕ раздӕр куыд загътат, кӕйдӕр ӕндӕр кружокмӕ фӕнды цӕуын. Ӕмӕ рыз мӕхӕдӕг рагӕй дӕр уарзтон хъӕдӕрмӕджы куыст кӕнын дӕр, аразын дӕр, амайын дӕр. Ӕмӕ уыдтӕн нӕ районы ӕмӕ мын загътой, ис раргом кӕнӕн, кӕм ис раргом кӕнӕн мӕ хъуыдытӕ уый, уый у мӕнӕ комитет по делам молодежи кӕй хонынц, ой. Ӕмӕ ссыдтӕн сӕм, тынг мын баххуыс кодтой, мӕ хъуыдытӕ куыд ныффыссон, куыд раргом кӕнон Росмолодежмӕ, ой, форум Машуктӕ вӕййы алы аз дӕр. Ӕмӕ ёрдӕм мын ӕххуыс кодтой бацӕттӕ кӕнын, бацӕттӕ кодтам. Дыууӕ хатты дзы уыдтӕн, рамбылдтон дыууӕ хатты дӕр ӕмӕ сывӕллӕттӕн кодтон, балхӕдтон иу фыццаг балхӕдтон кусӕнгӕрзтӕ, стӕй дыккаг хатт та балхӕдтам хъӕдӕрмӕг. Ӕмӕ ёс сывӕллӕттимӕ арӕзтам бандӕттӕ, змисӕй хъазӕн бынӕттӕ ӕмӕ сӕ лӕвар кодтам садиктӕн. Ссардтам ахӕм детсадтӕ, кӕцыты уыдысты, нал бӕззыдысты ӕмӕ районыл ӕрзылдыстӕм ӕмӕ сын сӕ балӕвар кодтам, ардӕм горӕтмӕ дӕр сластам. Арӕзтам ма бандӕттӕ мӕнӕ, кӕд ма хъуыды кӕнут, ам студи уыди арсы нывимӕ. Ахӕм бандӕттӕ дӕр скодтам, уыдон дӕр балӕвар кодтам рӕвдауӕндонӕн. Ӕмӕ мӕм цы фӕсивӕд цыди, уыдон цыдысты хсызгонӕй. Бирӕты фӕндыдис ёсы куыст кӕнын, ремесло кӕй хонынц. Ёимӕ сӕ сӕхи фӕнды бӕттын, фӕлӕ уавӕртӕ нӕй. Нӕй уавӕртӕ, фадат дӕр нӕй. Скъолаты та ӕртӕккӕ, куыд ӕй схонӕм, нӕй уыцы кружок. Раздӕр уыдысты, фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕй. Афтӕ зӕгъыс, фадӕттӕ нӕй, уавӕртӕ нӕй. Ӕндӕр ма дӕ куыст дарддӕр дӕр кодтаис? Ода. Бирӕ сывӕллӕтты фӕнды хъӕдӕрмӕгимӕ бастдзинадӕй цӕуын размӕ. Мортӕ дӕр гъӕвсы сывӕллӕттӕ дӕр загътой, мӕн дӕр фӕндид, зӕгъгӕ, хъӕдӕрмӕгимӕ архайын. Ӕмӕ цы уӕ фӕкъуылымпы кодта, цавӕр фӕрӕзтӕ нӕ фаг кодтой? Фӕкъуылымпы мӕ кодта уый, фыццаг бацыдтӕн ӕмӕ хца мын куы радтой, мӕнӕ уыцы хца, уӕд нӕм уым уыдис... Ома, грант куы райстай Машукы, уӕд? Уӕд ма дзы уыдис уым нӕ хъӕуы ис бынӕттӕ, кӕм ис байгом кӕнӕн ёсы скъола. Фӕлӕ мӕ бон не сси райсын. Аразинаг дӕр у, тынг кӕлддзӕгтӕ у, ӕмӕ мӕ бон не сси райсын. Ӕндӕр уыцы здани куы райстаин, уӕд скодтаин ИП, ӕмӕ дынджырдӕр грантӕн мӕ бон уыди бадӕттын. Ер уӕд уыдысты 100 сомы, 100 000, мӕ уыдонӕй ницы аххӕсдзынӕ. Ӕртӕккӕ алцыдӕр у зынаргъ, нӕ аххӕссыдаин. Мӕ уал сын ахӕм социалон проекттӕ кодтон дыууӕ хатты, фӕлӕ уын нӕ зӕгъын, Алагиры интернаты Схабребова Лана, зӕгъгӕ, ёй мӕ сывӕллӕттимӕ фембӕлдтӕн, ӕмӕ бирӕты бафӕндыди, ӕмӕ ма ныр дӕр фӕнды бирӕты. Марат, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕмӕ ныр уыцы скъола куы байгом кодтаис, уӕд сывӕллӕтты дӕм лӕвар цыдаиккой? О, уый тыххӕй мӕ уымӕн уыцы хца цы фӕрӕзтӕ мын радтой, уыцы скъолайы хца исӕн нӕй. Уыдон сты лӕвӕрд, цӕмӕй цы бинонтӕ не ххӕссынц, цы бинонты сывӕллӕттӕ уырдӕм цӕуой лӕвар ӕмӕ йом архайой, базоной, куыд кусын хъӕуы гӕрзтимӕ. Иугӕр буруйнаг дӕ, уӕд цавӕр гӕнӕнтӕ ис сывӕллӕттӕн буроны та, йӕ ролӕмхасӕн къордтӕ дзы цавӕртӕй? Уроктӕ нӕ нымайӕм. О, урокты фӕстӕ мах хъӕуы сывӕллӕттӕн вообще дӕр нӕй ницыни. Афтӕ. Ма кӕсут ма, нӕ уый афтӕ дзуры. Советон рӕстӕджы уымӕ афтӕ уыди хъӕуккаг скъолаты уӕлдайдӕр. Уроктӕ фесты, уӕд дӕхимӕ хӕдзармӕ ацу. Гӕнӕн ма уыди мӕ кӕмдӕр уыди кафджыты къорд, Ермах хъӕу уыди кафджыты къорд, баскетболӕй дӕр ма архайдта. Фӕлӕ уӕд афтӕ ахуыр дӕр нӕ уыдысты, ӕнӕмӕнгӕй дзы хъуамӕ цавӕрдӕр къорд уа. Мумӕ хорз цӕстӕй кастысты, ӕвӕццӕгӕн, уый иууылдӕр ӕмбӕрстой. Фӕлӕ рӕстӕг цӕуы, ныртӕккӕ дыууынӕм ӕнус нал у. Ныртӕккӕ къахдзӕф кӕнӕм мах ног рӕстӕгмӕ. Ӕмӕ ивддзинӕдтӕ хъуамӕ цӕуой, уыимӕ ивгӕ хъуамӕ цӕуӕм мах дӕр. Сывӕллӕтты мах куыд цардыстӕм, ивгъуыд ӕнус у, афтӕ цӕрын нал фӕнды ӕмӕ уыдонӕн сӕ цымыдисдзинад ӕндӕр у. Ӕмӕ иуылдӕр афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, хохмӕ зын цӕуӕн уӕддӕр, хохмӕ транспорт нӕ цӕуы, цӕй ма йӕ уымӕн дӕр ӕхца фидын хъӕудзӕни. Нӕ уавӕр цы уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Ныртӕккӕ ма нын бастдзинад и горӕтгӕрон районы цӕрӕг. Уый у Тарскӕйы нӕма, нӕма режиссертӕ мын афтӕ зӕгъынц, мӕ нырма цӕттӕ нӕма у нӕ дзурӕг. Уый хорз, цалынмӕ дӕ уый цӕттӕ кӕна, уӕдмӕ аныхас кӕндзынӕн нӕ студийы уазджытимӕ. Клим, ӕппӕт ацы хабӕрттӕм хъусыс, нӕ? Ӕмӕ куыд проект, мӕ ныр цы проекты кой кодтам, равные возможности детям, ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, фӕлӕ ӕхсӕнадон организацийы минӕвар кӕй дӕ, цавӕр фӕндӕгтӕ уыныс, цӕмӕй баххуыс кӕнӕм Буроны, Дӕргъӕвсы, Махческы сывӕллӕттӕн дӕр, ӕрмӕст точка ростыл ма ӕнцайгӕйӕ? Точка роста у фыццаг хай, куыд ӕй загътон, афтӕ, фӕлӕ хъуамӕ кусой мӕнӕ йӕ райдайӕны культурӕйы кусджытӕ дӕр. Уыдхӕн ма Ӕрбурон ис дом культуры, ис дзы библиотекӕ, ис дзы сценӕ. Ма дзы мӕмӕ гӕсгӕ йом хъуамӕ хъӕуыхицау иу гыццыл сызмӕла ӕмӕ йордӕм искуыдтӕй ӕрбакӕна, кӕнӕ кӕнӕ Буроны цӕрджытӕй искӕй, кӕнӕ искуыцӕй ӕрбахона преподаватель, ахуыргӕнӕг. Ис сын дыууӕ специалисты дзы кафджыты кружок ӕмӕ мӕнӕ бигӕ кӕм фӕкӕнынц, ахӕм сӕм ис. Фӕлӕ, куыдӕй зон, хуыздӕр хъуаг у. Хуыздӕр хъуаг, фӕлӕ ма Ермана ё мӕнӕ ис зӕххы гӕбӕзтӕ, нӕ, мӕнӕ цалынмӕ студимӕ нӕма ӕрбацӕуын, ма ныхӕстӕ кодтам. Ис дзы гӕнӕнтӕ скӕнӕн цыдӕр площадкӕтӕ, спортивон площадкӕтӕ. Ер Мызуры сӕвӕрдтой стадион, гыццыл стадион, открытого типа кӕй хонынц, уый. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы сарӕзтой, мӕнмӕ гӕсгӕ, аст ахӕм стадионы. Ӕмӕ дзы Мызуры куыд бирӕ архайынц сывӕллӕттӕ, афтӕ никуы. Ӕз се ппӕты дӕр уыдтӕн ӕмӕ дзы ӕз афтиддӕр Мызуры дзы ӕз федтон адӕм, сывӕллӕттӕ хъазынц мӕнӕ хсӕвӕй-бонӕй. Уый хицӕн адӕймӕгты хъӕппӕрисӕй Быдыры ӕз уым адӕймаг ник федтон. Ӕрбацӕуӕм, фенӕм ӕй, цы уавӕры саст у, нӕу, кусы. Ӕмӕ Дӕргъӕвсынӕй фӕзуат уым нӕй зӕхх ссарын? Уым дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ иу гыццыл площадкӕ куы уа, уӕд мӕнӕ федтам, мӕнӕ дӕр гыццыл тъӕпӕн ссардтой мӕ мяч райстой ӕмӕ футболӕй хъазыдысты. Скъолайы бӕстыхайы уыцы Уӕдӕ дзы сеткӕ айвӕзтой ӕмӕ хъаз хохы кӕд фӕнды дӕр сывӕллӕттӕн сӕ туг фыцгӕ кӕнын. Стӕй сӕ физикон уавӕртӕ сты бирӕ тыхджындӕр сты быдираг сывӕллӕттӕй. Ӕмӕ уыдон уыдонӕн хъӕуы условитӕ сӕ хъӕуы, фадат сӕ хъӕуы ӕмӕ сын куы уа сын фадат, уӕд сӕ куыст кӕндзысты, сӕ ӕнӕниздзинад дӕр хуыздӕр кӕндзӕн. Уӕдӕ мӕнӕ мах ацы проект райдыдта, уӕд Мараты хуызӕн лӕппуты агургӕ кодтам, агургӕ. Мӕ-иу кӕмдӕр искӕй куы ссардтам, уӕд-иу сызгъӕрин футӕй-иу кодтам, иу ныййарджытӕн ӕмбарын кодтам, ма йӕм кӕсут, мӕнӕ йӕм диплом нӕй, сертификат ӕм нӕй, ИП. Фӕлӕ мӕнӕ англисагау дзӕбӕх зоны, Рӕстӕг ын имон уӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕндзӕн. Мӕнӕн иу гыццыл къуым ссарут, мон ахуыр кӕндзӕн. Мӕ фыццаг загътой, фӕлӕ уый фӕстӕ сӕ сывӕллӕттӕ куы рбацыдысты хӕдзармӕ судзгӕ цӕстытимӕ, уӕд-иу сразы сты. О, фӕлтау-иу уӕд кӕнӕ йӕ телефоны бадыны бӕсты фӕлтау исты. Клим, бузныг. Фӕнды мӕ Георгийӕ фӕрсын, мӕнӕ Мараты хуызӕн лӕппутӕ горӕтгӕрон районы ис? Горӕтгӕроны район дӕр и, уый у тынг раппӕлинаг. Ӕз зӕгъдзӕн, иу лӕппу нӕм, иу дзӕбӕх лӕппу, Деметы Зауыр. Уый дӕр афтӕ скъоладзауты ахуыр кӕны, скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кусы. Мӕ йӕхӕдӕг цы зоны, йӕхӕдӕг цы сахуыр и, уый райдыдта амонын гыццыл сывӕллӕттӕн инструменттӕ хъӕдырмӕгыл уый дӕр хъӕдырмӕгыл йӕхи зонын Ер, зӕгъ-ма, Георги, зыдтай йӕ Демиты Зауримӕ нын ныртӕккӕ бастдзинад уыдзӕн, уый зыдтай? Нӕ зыдтон. Нӕ зыдтай. Нӕ, имӕ дын ӕй зӕгъын, ныртӕккӕ нын о скайпы фӕрцы уӕртӕ Деметы Зауыр ныртӕккӕ ис махимӕ йын бастдзинад. Зауыр, дӕ изӕр хорз? Лӕппу хорзат. Ӕз дӕр ма иу хатт зӕгъдзынӕн дӕ, Зауыр у Тарскӕйы адӕмон инструменты къорды сӕргълӕууӕг, стӕй скъолайы ӕрмадзы сӕргълӕууӕг. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Зауыр, ныртӕккӕ мӕнӕ ныхас кӕнӕм хъӕууон сывӕллӕттӕн, уӕлдайдӕр та хохаг сывӕллӕттӕм, нӕ, мӕнӕ сымах хуызӕн фӕсивӕд кӕдӕм не ссӕудзысты, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн та ма ссӕудзысты, тӕккӕ дӕумӕ йӕ афӕрсдзыстӕм. Уыдонӕн, цӕмӕй цавӕрдӕр хиирхӕфсӕн къордтӕ байгом кӕной, уый тыххӕй адӕймагмӕ хъуамӕ цавӕр миниуджытӕ уа? Дзырдӕн зӕгъӕм, ды куыд ӕрхъуыды кодтай, цӕмӕй Тарскӕйы байгом кӕнай ӕмӕ дзы кусын райдайа мӕнӕ ахӕм музыкалон инструментты къорд? Куыд дӕм ӕрцыди уыцы Мӕнмӕ хъуыды? гӕсгӕ, охӕн миниуӕг ма зоно нӕ сомбон нӕ кӕстӕртӕй аразгӕ, уый. Кӕстӕртӕ хъуамӕ уарзой йӕ Ирыстон, уарзой йӕ куыст, уарзой ма цы зоны, уый йӕ кӕстӕртӕн дӕтта. Йе уыцы хъуыды дӕуӕн дӕхимӕ рцыди ӕви дын чидӕр бауынаффӕ кодта, бакӕ-ма ахӕм къорд, зӕгъгӕ? Мӕхи фӕндыдис Мӕ зонындзинӕдтӕ радтон кӕстӕртӕн, цӕмӕй уыдон та сомбон сӕ кӕстӕртӕн лӕвар кӕной, уый. Ма куыд бацыдтӕ дӕ проект, дӕ хъуыды, дӕ фӕндон куыд райхӕлди, уый ма нын радзур цыбырӕй, истори куыд уыди? Мӕнӕ дӕм уыцы фӕнд фӕзынди, и фӕстӕ кӕдӕм бацыдтӕ? Къуылымпыдзинӕдтӕ дзы уыди ӕви нӕ? Куыд райрӕзти ацы хъуыддаг? Цыбырӕй кӕд гӕнӕн и, уӕд. Уыцы фӕд мӕм куы фӕзынди, уӕд бостӕн нӕ директормӕ, не скъолайы директормӕ. Мӕ мын уый баххуыс кодта, аныхас кодта районы, горӕтгӕроны районы. хицауадимӕ кӕмӕй аразгӕ у, уый, уыдон дӕр мӕ фӕкастысты. Мӕ мӕ фӕнд сыххӕст и. Къуылымпыдзинӕдтӕн дзы къуылымпыдзинӕдтӕ дзы истӕй уыди? Дӕ къорд куы гом кодтай, куы йыл куыстай, стӕй йыл ныр дӕр кусыс ӕмӕ? Мӕ куыст мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, саразын уый сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ цӕуы. Архайынц уыдон дӕр, сызгон сын у, мӕ къуылымпыдзинад уӕд нӕ вӕййы. Федтай, лӕвар цӕуынц сывӕллӕттӕ дӕ къордмӕ, Зауыр? Уӕдӕ, уӕдӕ, ӕхсызгонӕй стӕм. Фенхъӕлмӕ мӕм кӕсын, чхӕлдӕр мӕ фӕкӕн, куы байрӕджы кӕнӕд. Федтай? Къуылымпыдзинады ма змаджы бахахх кӕнджан. Зауыр, стыр бузныг. Нӕма фӕци, нырма ныхас тӕккӕ ма йӕ фӕрсдзыстӕм. Къуылымпыдзинад байни нӕйӕн бынат, цӕмӕй сывӕллӕттӕ бирӕ кӕнынц, уымӕн. Мӕн бынат нӕй кӕм архайа. Мӕйран мын проблемӕ дӕр ма нӕй, ӕрӕджы дӕр ма сюжет уыди Тарская дом культурӕйы тыххӕй, кӕсы взӕр уавӕрӕй. Фӕлӕ уыцы фарста дӕр хицауад зоны, мӕ архайӕм уыцы фарста лӕууы, цӕмӕй сремонт уа. Ома ныр скъолайы бӕстыхайы, фӕлӕ раивдзӕни культурӕйы хӕдзармӕ? Хъуамӕ архайӕм, цӕмӕй культурӕ, дон культурӕ бынат сгӕнӕн кӕнӕм. Ома цас рӕстӕг хъуамӕ рацӕуа ууыл, цӕмӕй хъуыддаг лыггонд ӕрцӕуа? Ерын программӕ вӕрд у иннӕ азмӕ, фӕлӕ архайӕм, цӕмӕй тагъддӕр сырӕза. Хабар ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Иннӕ азмӕ. Ерма мӕ Зауыр фӕнда фӕрсын, абон дзурӕм хӕххон хъӕуты тыххӕй, нӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, Зауыр, дӕ хуызӕн лӕппу, цӕрыс быдыры хъӕуы, нӕ? Цымӕ ацӕуис горӕтгӕрон районы Дӕргъӕвсы сывӕллӕттӕм къуыри иу хатт ӕмӕ сын амонай, мӕнӕ ныртӕккӕ Тарскӕйы сывӕллӕттӕн цы амоныс, уый? Уавӕртӕ мын куы уӕд Уавӕр цы хоныс? Дӕргъӕцмӕ, цӕмӕй сӕ уӕлдай мӕгуы тыххӕй рӕстӕг хъӕуы, дӕр уавӕртӕ хъӕуы адӕмимӕ. Ома фӕндаггаг, машинӕ, бынат, цӕй мызд дын хъуамӕ фидой, нӕ? Уыдоны кой кӕныс? Уыдоны кой кӕнын. Ну, ерын, ӕз мӕ куыст офта уарзын, мӕ мызд куы нӕ фидой, ерын фысойын, уӕддӕр кусӕн уыцы куыст кӕндзынӕн. Фӕлӕ ерын мӕнӕ нӕ ныхасӕй тыххӕй у. Хъӕуты нӕ, ӕз мӕхӕдӕг дӕр хъӕуӕй дӕн, Тарскӕйы хъӕуӕй, уый дӕр хӕххон хъӕу ис схонӕн. Мӕ, мӕ фӕнд афтӕ у, хъӕутӕм фылдӕр Хъуамӕ нӕ сӕрт раздахӕм, фылдӕр нӕ хъӕутӕм. Хъӕутӕй бирӕ аразгӕ у. Хъӕутӕ хорз куы цӕрой, хорз фӕсивӕд чи куы уа, уӕд горӕт дӕр хуыздӕр кӕнут. Ӕмӕ уыцы фӕсивӕд горӕтмӕ дӕр цӕуынц, горӕтӕн дӕр амонынц мӕ. Чи хъуамӕ байгома нӕ кӕстӕртӕн ахӕм фадӕттӕ. Цӕмӕй сӕ цӕрӕт иртӕфсуй, скъолай фӕстӕмӕ цӕуылдӕр хъуамӕ ахуыр кӕной сӕхи, кӕм хъӕдырмӕгимӕ кусын, кӕм ӕфсӕйнагимӕ, кӕм ныв кӕнын, кӕм кафын. Мӕ хъуамӕ уа хорз ахуыргӕнджытӕ, кӕстӕрты чи уарзы, мӕ сын сӕ куыст чи уарзын кӕны, мӕ сын Ирыстон чи уарзын кӕны. Кӕстӕр дӕр хъуамӕ уарза, бауарза сӕдӕр тыххӕй йӕ хъӕу. Йӕ сабибонты чысылӕртӕ фӕраза фӕрхойа, йӕ зӕрдӕмӕ сысӕуӕуи, уӕд йӕ хъӕу фылдӕр уарзид, цымӕ йӕ хъӕуӕй йӕ зӕрдӕ нӕ фӕндид, ӕмӕ йӕ хъӕуӕй ӕрсау. Хъӕуӕй нӕ сауджын нӕ саудзысты, Уырысмӕ нӕ саудзысты, фӕлӕ Ирыстон хъозойц. Уырысы сӕрӕм иууылдӕр фӕлӕ Ирыстоны Бамбӕрстам, Зауыр, бузныг, тынг хорз ныхӕстӕ загътай, ӕвӕццӕгӕн, кӕронбӕттӕнӕн иттӕг хорз сты. Нӕ телевизормӕ кӕсты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн Деметы Зауыр уыди махимӕ бастдзинады Тарскӕйы адӕмон инструментты къорды сӕргълӕууӕг. Георгий, дӕ хорзӕхӕй хӕрзцыбырӕй. Зауыр цӕттӕ у дӕргъӕвсмӕ цӕуын ӕрмӕст ын уавӕртӕ куы уӕд мызд, фӕндаггаг, ӕвӕццӕгӕн, горӕтгӕрон районы ӕмбарынӕй ныртӕккӕ фарст бынтон дӕумӕ дӕр раст раттын нӕ уыдзӕн, фӕлӕ уӕддӕр горӕтгӕрон районы администраци цӕттӕ у, цӕмӕй ахӕм фӕсивӕдӕн ӕххуыс кӕна, мӕ уыдон та ӕххуыс кӕной иннӕ фӕсивӕдӕн. Горӕтгӕроны районы хицауад бӕргӕ фӕндид, цӕмӕй ӕххуыс кӕна, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ исты фадӕттӕ агурдзыстӕм, цӕмӕй сгӕнӕн кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ сӕгдӕр хӕххон сывӕллӕтты нӕй уӕзӕн нӕ. Фӕсахуыры афтӕ зӕгъӕм мадзӕлттӕй. О, тынг ахсджиаг у, цӕмӕй мӕнӕ уыцы ныхӕстӕ хъӕуы ӕмӕ хорз уаид, уыдон цӕмӕй хъуыддагмӕ рахизой, уӕд Ирыстон, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг уаид Уӕрӕсейы иннӕ регионты хсӕн. Клим, ныртӕккӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм бастдзинадмӕ иу адӕймагимӕ, уый та у фӕсивӕдон организацийы минӕвар. Мӕ ма нӕ фӕндид уыимӕ дӕр аныхас кӕнын. Цы у уыдонӕн та сӕ бон ацы хъуыддаджы бакӕнын? Нӕ режиссертӕ архайынц йемӕ бастдзинад сног кӕныныл. Нӕ программӕ дӕр сындӕггай кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, фӕлӕ рӕстӕг нын нырма ис. Ӕмӕ ма мӕ цы фӕндид афӕрсын. Иннӕ хъуыддаг та у транспорты хабар. Нӕ? Ер мӕнӕ Дӕргъӕвсмӕ ныртӕккӕ фӕндаг аразынц, зонӕм ӕй. Гӕнӕнимӕ уӕд уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Уӕдӕ Махческы дӕр афтӕ, фӕндаг дзы тынг хорз, лӕгъз, иттӕг хорз, ӕмӕ уый дӕр хъуыддаг лыг кӕндзӕни. Фӕлӕ иннӕ фарст вӕййы мызды хъуыддаг. Ер дзырдӕн зӕгъӕм, Клим, ахӕм проекттӕ, мӕнӕ заказтӕ кӕй фӕхонынц, никуыд у уӕ бон афтӕ сахадын, цӕмӕй районтӕ фӕсивӕдӕн, цӕмӕй хицауад фӕсивӕдӕн дӕтта цавӕрдӕр заказтӕ. Мӕнӕ ма ахӕм проект скӕнут, ӕмӕ уын мах ӕхца ратдзыстӕм, ӕмӕ сымах та ацӕудзыстут Дӕргъӕвсмӕ ӕмӕ Махческмӕ сывӕллӕттӕн кӕнӕ спортивон къорд байгом кӕныныл, кӕнӕ сфӕлдыстадон, культурон ма афтӕ дарддӕр. Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ ныр ахӕм проекттӕ нӕй. Ныр бюджеттӕ куы фӕхъуыды кӕнынц, уӕд ныр у программный финансирование кӕй хонынц, ӕмӕ алцӕмӕн дӕр ис мӕнӕ целевой показатель дӕр ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ хъӕуы архайын сывӕллӕттимӕ ӕмӕ мӕнӕ цы сертификат кой кодтам, ёй дӕр ёй тыххӕй ӕрхъуыды кодтой, цӕмӕй ныййарӕг уыцы сертификат куы райса, уӕд ӕй йӕхӕдӕг равзара, йӕ сывӕллоны цавӕр къордмӕ радта, цӕмӕй Уыдон уый у, фӕлӕ ӕз гыццыл ӕндӕр хъуыддаджы кой кӕнын сертификаттӕ нӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, сымахӕн куыд ӕхсӕнадон организацийӕн уӕ бон нӕу сахадын кӕнӕ хицауадыл, кӕнӕ та уынаффӕ нӕ, фӕлӕ нӕ уый уӕ хъуыды бахӕссын, кӕнӕ та районты администрацитӕн мӕ зӕгъӕн, байхъусут ма мӕнӕ, ис дзырдӕн зӕгъӕм, иннӕ регионты куыд у, афтӕ регионы сӕргълӕууӕджы гранттӕ ис. Ӕмӕ мах дӕр ма афтӕ бакӕнӕм, мӕ уыцы грант раттӕм ӕрыгон адӕймагӕн, Мараты хуызӕн адӕймагӕн, Зауыры хуызӕн ӕрыгон адӕймагӕн. Мӕ уыдон сӕ проекттыл кусгӕйӕ ацӕудзысты Дӕргъӕвсмӕ ӕмӕ Махческмӕ. Уый бакӕнӕн и. Сымахӕн уӕ бон у сахадын ууыл. Се ппӕтимӕ дӕр нӕ бон у ныхас кӕнын цыфӕнды темӕтыл дӕр. Мӕнӕ уӕлдайдӕр сывӕллӕтты кой кӕныны Хорз. цыфӕнды фарста дӕр. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр мӕнӕ цӕмӕй... Хъӕппӕрисмӕ фӕндон. Клим, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм уыцы хъӕппӕрис сымахмӕ фӕзындзӕни, стӕй районты администрацитӕм дӕр. Ныртӕккӕ нын бастдзинад и ӕхсӕнадон организаци Иры фӕсивӕды сӕрдар Багаты Эрикимӕ. Эрик, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх, стыр бузныг уын. Нӕ ныхас афтӕ стынг и, нӕ программӕ дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕн, уымӕ гӕсгӕ дӕ хӕрзцыбырӕй афӕрсдзынӕн, нӕ, Эрик? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, уӕ архайд, организацийы архайд дард хъӕуты фӕсивӕдимӕ, ӕрыгӕттимӕ искуыд баст у? Стыр бузныг уын уӕ тынг ахсджиаг фарста у. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ бон Министерство культуры, Министерство образования-имӕ мах нӕ тыхтӕ куы баиу кӕнӕм, уӕд махӕн дӕр уыдзӕни бирӕ ӕнцондӕр. Уымӕн ӕмӕ куы йӕ уыной, сӕ сывӕллон тырны, у курдиатджын, Уӕд уыцы сывӕллоны уадзӕн нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма ахӕм бинонтӕ ис, мӕ горӕтмӕ чи аласдзӕнис, ахӕм сывӕллоны ахӕм курдиатджын куы уа, фӕлӕ ахӕм бинонтӕ бирӕ вӕййы ӕмӕ кӕм уыцы фадат кӕмӕн нӕ вӕййы. Мӕ уым уже ахуыргӕнӕг дӕр, директор дӕр хъуамӕ иумӕ баиу кӕной сӕ тыхтӕ ӕмӕ цӕмӕй уыцы сывӕллоны ма ныууадзой, афтӕ, цӕмӕй йӕ фенын кӕной ан министерство кусӕгӕн или образование. Уый бамбӕрстам, ӕмгуыстад кӕнын, уымӕй ахсджиагдӕр ницы. Зӕгъ ма мын, уӕд дӕ хорзӕхӕй, кӕд мыййаг дзӕгъӕлы дзурӕм ныртӕккӕ ам, уымӕн ӕмӕ зӕгъӕм, Дӕргъӕвсы 3-5 азы ницы ивы. Махческы дӕр уӕд афтӕ, кӕд дзӕгъӕлы ныхӕстӕ кӕнӕм ам, мӕ уыцы хъуыддагӕй ницы рауайдзӕни. Уӕртӕ дард хохы кӕмдӕр сывӕллӕттӕ 9-10 сывӕллоны сты мӕ куыд цардысты, афтӕ дарддӕр дӕр цӕрдзысты. Ерма сӕ цӕй ахуырадон къордтӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Дард хӕххон хъӕуы куыд цардысты, афтӕ дзӕгъӕл ныхӕстӕ не сты, мыййаг? Дзӕгъӕл ныхӕстӕ уыдысты, куы нӕ архайӕм, уӕд дзӕгъӕл ныхӕстӕ уыдысты. Фӕлӕ абон мах Министерство образованиимӕ ӕмӕ Министерство культурӕимӕ куы нӕ архайӕм, мах дӕр ӕхсӕнадон организациимӕ иумӕ нӕ тыхтӕ куы баиу кӕнӕм, уӕд нӕ ныхӕстӕ дӕр дзӕгъӕлы нӕ уыдысты. Уымӕн мӕнӕ ма абоны бонӕй тынг курдиатджын сывӕллӕттӕ ис, ма уыдоны куы нӕ куы ныууадзӕм нӕ архайд, уӕд сӕ бон Хорз, Эрик, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, мӕн ацы фембӕлды, ацы изӕры фӕстӕ уӕ тыхтӕ баиу кӕндзыстут? Кӕд уын иугонд уыдысты, уӕд ӕй хъӕддыхдӕр кӕндзыстут, фӕхъомысджындӕр уӕ тыхтӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ хъӕддыхдӕр кӕнджыстӕм ацы дзырды фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕтты куы ныууадзӕм, уӕд нӕ сомбоныл дзурӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй райсом архайджыстӕм иумӕ. Бузныг, Эрик. Ногӕй та фембӕлдзыстӕм иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ӕмӕ уыцы иумӕйаг тыхтӕй цы рауади, цавӕр хатдзӕгмӕ ӕрцыдыстӕм, уый дӕр та бӕрӕг уыдзӕни. Бузныг дӕуӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уыйадыл махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Бузныг зӕгъын нӕ уазджытӕн ацы ныхасы тыххӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕронмӕ нырма стъӕлф нӕ сӕвӕрдтам, фӕстаг стъӕлф, ууыл нырма ныхас цӕудзыстӕм. Фӕлӕ тынг нӕ фӕнды хӕххон хъӕутӕм адӕм куыд аздӕхой, уый. Мах дзурӕм алы хабӕрттыл туризм райрӕзын кӕнынӕн. О, уый хорз у, тынг ахсджиаг у ӕмӕ хорз ивддзинӕдтӕ фенын нӕ алкӕй дӕр фӕнды. Бынӕтты социалон лӕггӕдтӕй пайда кӕнын уый ахсджиаг у, фӕлӕ сывӕллон уый не мбары ӕмӕ быдыры цӕрӕг хъомылгӕнджытӕн хохмӕ цӕуын зын у. Уый не мбары администраци уыцы хъомылгӕнджытӕн мызд фидынмӕ цӕттӕ нӕу, зӕгъгӕ. Скъоладзау уый мӕт нӕй ӕмӕ транспорты министрадӕн йӕ бон ӕхсӕнадон транспорты куыст нывыл сывӕрын нӕу. Сывӕллӕтты фӕнды сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон къордты архайын. Цардуаг аивта Уӕрӕсейы хицауад дӕр уыцы уынаффӕ уымӕн рахаста ӕмӕ дыууынӕм ӕнусы фаг цы уыди, уый абоны хъӕд нал у. Ногӕй та йӕ бахахх кӕндзыстӕм. Нӕ бӕстӕйы разамынды бадзырдмӕ гӕсгӕ скъоладзаутӕн ӕппӕт фадӕттӕ дӕр саразын хъӕуы лӕвар уӕлӕмхасӕн ахуырад райсыны тыххӕй. Нӕ республикӕйы хъӕуты куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн, уымӕ нӕ цӕст дардзыстӕм. Айзӕр уал нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Ӕнӕмастут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.